Mũsyene. Ala. Mũsyene. Ndwasye mũsyene kaingĩ. Iyo ko tũtendete kyathĩnĩ na ũũ mũingĩ na mbitwesi. Ai mbitwesi ĩla ũlikile ngalĩnĩ we. Ekĩie earphone. Ekĩie earphone matũ olwa ngalĩ ndĩ na wathi. Ngai. Eka akwatwe nĩla peer pressure. Ĩ peer pressure ya kũũ kĩmbatoko. Akĩtolekya kala kasyaa Yakovo. Ro, ko Yakovo. Ĩso realize ethĩie tĩthatĩte ithyonthe. Nawĩkĩa earphone, ũkethukĩĩasya wĩ weka. Wona ngalĩ yonthe teleketye maewa. Mbitwĩsye, tũtaiye kyathĩnĩ ndĩ na mood swing. Aĩ, neno ũtanĩa lĩu. Wona ndiĩw'u mũtule nzaĩ, wĩla ũkũlika.